Bien, aquí estamos con el pastor Richard Lofer, líder mundial de la Asociación General de la Iglesia Adventista del Séptimo Día para las comunidades hebreos adventistas. Muchas gracias por su tiempo. Y con el pastor Reinaldo Siqueira, también es líder de las comunidades hebreos adventistas de la División Sudamericana y director de la UNASP también, UNASPI. El decano del seminario. Y decano del seminario, muy el bien. director es otro. Buena la aclaración, muchas gracias. Tranquilo. Bien, en primer lugar, pastor, ¿qué significa el nombre Bet Bnei Zion? It is an Hebrew name, Es un nombre hebreo. which means Bet is a house, Bet quer decir la casa, Bnei is a children, Bnei quer decir los hijos, and Zion, Zion, is the name of Jerusalem in the Bible. y Sion es el nombre de Jerusalén en la Biblia. That means the name together means the house of the children of Zion. Entonces el nombre completo quer decir la casa de los hijos de Sion. ¿Cuándo comenzó este ministerio y cuántas comunidades hebreos adventistas existen en todo el mundo actualmente? Yeah, we can say that this ministry, not exactly Bet Bnei Zion, but the ministry for the Jewish people, because that is the meaning of Bet Bnei Zion. We want to reach the Jewish people. Quer dizer que esse ministério para as comunidades judías, ¿no? Para o pueblo judío, não somente la Bet Bnei Zion, porque esse ministério é um ministério direcionado à comunidade judía. But this ministry started in the 19th century. Este already. ministério começou em século XIX, And during the time of Ellen White, no tempo da irmã da senhora White, one of the pioneer of the Seventh-day Adventist Church, dos pioneiros da Igreja Adventista. who has encouraged very much this ministry. Ela encorajou, apoiou muito este ministério. But for about 100 years, this ministry was specifically in America, North America. Pero por 100 años esse tipo de ministério se desenvolveu solamente em América do Norte. And at the beginning of the 1990s, the General Conference thought that we have to expand this ministry all over the world. Pero no início dos anos 90, a Associação General pensou que necessitamos expandir este ministério por todo o mundo. And in 1994, they organized a meeting in Jerusalem to organize this work. Em 1994, organizaram encontro em Jerusalém para poder organizar esta labor. And in the same time, in different parts of the world, we have seen some people who were very motivated for this ministry and started something. E em várias partes do mundo, ao mesmo tempo, vimos pessoas que estavam motivadas para esse ministério e começar alguma coisa. For example, I started this ministry in France between 90 and 97. Eu comecei, por exemplo, esse tipo de ministério em França entre os anos 90 e 97. Reinaldo Sequeira has started this ministry in Brazil in 97. Reinaldo Siqueira começou esse ministério em Brasil em 97. Another pastor started this ministry in 98 in Chile. Outro pastor começou esse ministério em 98 em Chile. Another pastor started this ministry in Florida in 99. Outro pastor começou este ministério em Florida, Estados Unidos, em 99. And in 2000, it was necessary to organize officially this ministry. E no ano 2000 era necessário organizar oficialmente esse ministério. And it was at that time the General Conference contacted me to be the leader of this ministry. E foi nesta época, nesta fecha, que a Associação General me contactou para poder organizar esse ministério. Muy bien. Bueno, quizás esta es una pregunta que tienen algunos hermanos de la Iglesia Adventista. ¿Por qué la comunidad hebrea se reúne en lugares aparte de los templos adventistas y no adoramos a Dios todos juntos? Yes, just because this ministry is a special ministry. Especialmente porque esse ministério é um ministério singular, único. This ministry is targeting special people
who have a special identity. Entonces el ministerio está direccionado para personas que tienen una característica propia, cultural, particular, específica. And we have to remember that the Jewish people is the people of the Bible. Y debemos acordarnos que el pueblo judío es el pueblo de la Biblia. That means their identity is a biblical identity. Isso quer dizer que sua identidade é uma identidade bíblica. Then we don't want to change this identity. Nós outros não queremos cambiar essa identidade. And exactly like we have in our church, Korean church, Japanese church, even in Argentina, for example, we have a Korean church in Buenos Aires. Como, por ejemplo, tenemos la iglesia adventista, la iglesia para los japoneses, para los coreanos. Aquí en Argentina mismo, en Buenos Aires, tenemos una iglesia coreana. Because these people worship in their own culture, in their own languages. Porque este pueblo adora a Dios en su propia cultura, en su propia lengua. Then the Jewish people like to pray in Hebrew, they like to sing in Hebrew. El pueblo judío le gusta orar en hebreo, cantar en hebreo. And that's why they have their own worship and congregations. Y por eso tienen sus propios cultos, formas de culto y propias congregaciones. Muy bien. Bueno, siendo que este es un ministerio que lleva más de 20 años en la Iglesia Adventista Mundial, la pregunta es ¿por qué no se habla más de ello en las organizaciones superiores y más en la localidad? ¿Por qué no es tan conocido, no hay tanta información al respecto de la Iglesia? We have a lot of information about this ministry. Tenemos mucha información acerca de ese ministerio. But I don't know why in some part of the world they don't speak very much about this ministry. No sé las razones porque en ciertas partes del mundo no se habla tanto de ese ministerio. Maybe just because in this part of the world there is no many Jews. Quizás porque en esta parte del mundo no hay tantos judíos. You know, if you are in a country or in a region where you don't have at all Japanese, you will not speak about ministry to Japanese. Quizás, por ejemplo, si uno no está en una parte del mundo donde no hay japoneses, uno no va a hablar sobre el ministerio para los japoneses. Here is the same. We don't have a lot of Jews and we don't speak many times about this ministry for the Jewish Aquí people. se pasa às vezes mismo, no hay muchos judíos, entonces às vezes no se habla tanto. But here, for example, I have a prospectus which was made by the General Conference. Aquí tengo, por ejemplo, este prospecto, ¿no? Que fue desarrollado por la Asociación General. It is official from Mission Global. Es un prospecto oficial de Misión Global. And it is about the Jewish ministry and the presentation of this ministry. Es sobre el ministerio de los judíos y hay una presentación sobre ese ministerio. Then this publicity exists, Por but tanto, la publicidad existe, we don't see it everywhere. pero no la vemos en todas partes. Por ahí lo que falta es el vehículo para poder transmitir la información. So what probably is missing is the vehicle to transmit the information. Yeah, you see, it is a global mission ministry. Por tanto, es un ministerio de misión global. That means the director of global mission has to speak about it. Por tanto, el director de misión global necesita hablar acerca de eso. Mission global is not only for the Jewish people, La misión global no es solamente para los judíos, it's also for the Buddhists. es también para los budistas. When have you heard about our ministry for the Buddhists? ¿Cuándo has escuchado sobre nuestro ministerio hacia los budistas? We have a center for the Hindu, for the Muslim, for the big cities. For global mission is a very big center. Tenemos ahí centros especializados para hindús, para musulmanes, para las grandes ciudades, secularizados, gente secularizada. La misión global involucra muchos ministerios. Exactamente. Bueno, esta pregunta se relaciona con la anterior. Bueno, aquí en Libertador San Martín ya tiene más de 18 años, ¿sí? ¿Por qué usted cree que el desarrollo local fue tan limitado? ¿Por qué no creció tanto como en otros lugares? You know, I think that this ministry in Libertador has been more than 8 years. 18. 18, okay, then 18 years, yeah. Okay.
Then, Entonces creo que tiene más de 8, pero corrigiendo sería 18 años. yes, it is a ministry of 18 years, and that's why it is an important ministry here, and that's why we have to help this ministry to grow and to be established like any other congregation we have here. Portanto, ve que já existe há 18 anos, é um ministério importante e nós necessitamos ajudar a este ministério a crescer, estabelecer de forma regular e firme, como outras congregações que existem por na região. If this ministry have been weak, then he would disappear. But this ministry is still here after 18 years. Se este ministério fora de todo débil, había desaparecido hace mucho, ¿no? Pero sin embargo sigue adelante hasta ahora, ¿no? Por 18 años. Then really that means we have to support it because it will not collapse. Porque isso quer dizer que necesitamos apoiá-lo porque não vai colapsar, não vai desaparecer assim, ¿no? Exactamente. Bien, siendo ustedes los líderes superiores a nivel mundial y a nivel sudamericano, ¿qué clase de apoyo brindarán a partir de ahora a la comunidad hebreo adventista en Libertador San Martín? What we can bring to this congregation here, I would say first our support. Primeiro, eu gostaria de dizer para essa congregação que tem todo o nosso apoio. Because if we are here from the division and from the general conference, that means we want to be with this ministry. We want to be with these members. Se estamos aqui para a Associação General, para a divisão, isso quer dizer que nós queremos estar aqui com este ministério. Queremos apoiar a estes membros. And especially because the Bible and the Spirit of Prophecy speak about this ministry and ask us to support this ministry. Especialmente porque a Bíblia e o irmão White, Espírito de Profecia, habla acerca do ministério e nos pede que apoiemos a esse ministério. Then I think every member, every pastor has to support this ministry. Portanto, eu creio que cada membro, cada pastor necessita apoiar esse ministério. That doesn't mean we have to be involved. That doesn't mean we have to work for this ministry, because there are many ministries in the church, but at least to support this ministry by our voice and our advice also. Isso não quer dizer que não necessita estar sempre diretamente envolvido nisso, porque há muitos ministérios na igreja, mas necessitamos apoiá-lo com nossa voz, com nossa direção e nossos conselhos. ¿Cómo puede convivir la iglesia adventista con la iglesia hebrea? How can ¿Cómo lograr esa be conexión? together this connection between church, Seventh-day Adventist Church and the Baptist Jewish Adventist ministry? They are together. Eles estão juntos. It is a ministry inside of the Seventh-day Porque é Adventist um ministério de dentro da igreja, não é separado. É Adventista sétimo dia. Then the connection is there, the link is there. A conexão já existe, porque não é algo ajeno à igreja adventista. É parte da igreja adventista. Já é. Both of us, we are pastor of the Seventh-day Adventist Church. Ambos somos pastores da igreja adventista do sétimo dia. Then there is no more link than that. Não há mais conexão que isso, não é mesmo? Exactly like if you have here someone who has a ministry for the blind people, then it is a ministry inside of the Seventh-day. Como por exemplo, se temos aqui ministério direcionado a los ciegos. Este é um ministério da igreja adventista, não é ajeno, é da igreja. Then in the Seventh-day Adventist Church you have 1,000 or 2,000 ministry. Dentro da igreja adventista temos aí 1,000 ou 2,000 ministérios. Here in Libertador you have a sanatorium. Aqui em Libertador temos o sanatório. And the sanatorium is a ministry of the Seventh-day Adventist O Church. sanatório é um ministério da igreja adventista. Then we don't ask what is the link, because it is a ministry inside of the Seventh-day E nós Adventist não perguntamos qual é a conexão, porque é um ministério que pertence, que está dentro da igreja adventista. That is a health ministry, Este é um ministério de saúde. and we are working in a Jewish ministry. E nós estamos trabalhando em um ministério judío. But all these ministry are working together to build a people
who will be ready for the second coming of Pero Jesus. todo ese ministerio están trabajando juntos para construir un pueblo, preparar un pueblo que estará listo para recibir a Jesús. Yo creo que lo importante de todo es la unión, ¿verdad? So, Estar so what's unidos. important is the union. Of course. The Yeah, union. of course. Muchas gracias por su tiempo, que Dios siga bendiciendo su ministerio. Thank you. Thank you very much.